Helo, Cedron Siôn ydw i, a dwi'n gweithio'n ddyddiol fel cyfieithydd ar gyfer Addysg a Gwella Iechyd Cymru. Wel, mae gen i wastad ddiddordeb wedi bod yn y maes cyfieithu, ond oedd gen i ddim profiad blaenorol fel y cyfryw. A mi welis i'r cyfle yma i, i gael prentisiaeth, a dyma fi'n meddwl bysa fo'n gyfle diddorol i gael dysgu mewn modd ymarferol. Wel, mae'r Gymraeg yn rhan annatod o'n hunaniaeth i a'n hanfod i fel person, a felly dwi wastad wedi bod eisiau defnyddio'r iaith yn y gweithle ac yn fel rhan ddyddiol o, o mywyd. A fel cyfieithydd, dwi'n cael y cyfle i ddefnyddio y Gymraeg a'r Saesneg law yn llaw. Mae yna gynnydd y dyddiau yma ar gyflogwyr sy'n cyflogi prentisiaid dwyieithog. Mae yna mwy o gwsmeriaid yn gallu siarad Cymraeg na'r dyddiau yma a moyn siarad Cymraeg. Felly mae cynnig uh, gwasanaeth dwyieithog yn bwysig. Mae o'n brofiad gwerthfawr, mae o'n gyfle i chi weithio mewn modd ymarferol a dwi wedi mwynhau gallu defnyddio yng Nghymraeg yn ddyddiol i ddysgu a ehangu ngwybodaeth. Felly doswch amdani a mwynhewch.